Pek seve edim böyle o kitap oqumağa, çoq oquy edim. Soñ böyle bir ne yahşı bir kartinalarnı körsem, mağa pek öyle bir tesir ete edi. Men başqa yerde özüm bile duymayım. Sanat mıtlaq kerek sevmege, añlamağa, duymağa. Soñ o duyğular saña böyle bir yardım ete. Men bahtlım, men qırımtatar olğanım içün. Ne içün deseñiz, öyle bir çoq duyğular, öyle bir çoq fikirler başına kele. Em o, öyle inkişaf etmege adamğa öyle bir çoq-çoq, işte, sebep ola bizim Vatanımız.